Gerçeği bilmek istiyorum Ertuğrul. Gerçeği söyle. Yalanın kölesi olamayacak kadar çok sevdim seni Halime Sultan. Öleceğim diye üzülmeyiz. Son nefesimde ağzımda Allah'ın şehadeti, yüreğimde de senin aşkınla öleceğim. Senin öldüğün gün, benim bu dünyaya kefenimle gömüldüğüm gündür Ertuğrul Bey. Sana kavuşmak için her gün dua edeceğim. Ölürken bile son nefesimde sen olacaksın. Çözün onu. Ama efendim. Ne diyorsam onu yapın. Kayı Obası'na gidiyoruz. Yettik beyim! Savunun beni imansızlar! Ben size peşimden gelmeyin demedim mi? Beyim geziyorduk biz atla. Sesler duyduk. Bir baktık güzel.